Muy buena peña, ¿qué tal? ¿Cómo andamos? Aquí me veis con un cargador de portátil, de laptop, y el cual hoy os voy a enseñar uno de los errores más comunes de fallos que presenta este dispositivo y que te voy a enseñar cómo solucionarlo, que es muy fácil. Y este es el problema. ¿Lo escucháis? Parece que en vez de tener un cargador tenemos un criadero de grillo. Lo voy a apagar para que no moleste. Y os voy a explicar. Fijaros que incluso el LED que hay aquí, este LED, que tiene casi, no sé si todos los cargadores no, pero muchos los tienen, el cual es un indicador de que están conectados a la corriente, tampoco se te entiende. ¿Sí? O sea, el cargador evidentemente lo conectas al portátil, no está operativo, ni carga, ni descarga, ni nada, de nada. Pues esto es un problema muy sencillo. Este sonido te está indicando que el cargador tiene un cortocircuito en algún elemento. Puede ser cualquier lado, en principio en cualquier sitio donde hay un cortocircuito. Si hay cortocircuito, saltaría este tipo, porque tiene un sistema de protección que hace que no funcione. ¿A qué se debe ese sonido? ¿Ese sonido es algún componente, algún speaker o algo? No, que va. Simplemente son las vibraciones que producen los mismos condensadores y los inductores. Lo que pasa es que al todo estar tan aquí, como estamos viendo aquí, tan pegados, tan juntos, fijaros cómo está esto, pues al estar tan juntos crean resonancia y crea tanto ruido que al final parece que hay unos grillos, porque esa alternancia que parece que hay como pi, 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 el grillo, pues claro, pues tenemos que tener en cuenta que es corriente alterna, que entra y sale, entra y sale, entra y sale, y esa es la oscilación que nosotros escuchamos. Entonces tú dices, pero leña, pero si puede haber un corto en cualquiera de los elementos, entonces esto ya como lo arreglo. Fíjate cómo está todo esto de complicado, cómo lo voy a arreglar. No os preocupéis, porque fijaros, aquí tenemos la parte de la corriente y esta es la que iría al portátil o al laptop, que lo conectamos. Generalmente el corto está en el cable que sigue de aquí. Por ejemplo, como en este tengo los dos cables empalmados. Y seguramente es lo que te pase, seguramente 90% de probabilidades de que el corto esté aquí. ¿Por qué? Porque ten en cuenta que este es el que cable quitamos y enchufamos poniendo, giramos, rotamos, lo ponemos, movemos, portátil se enrolla. Y con el tiempo, pues ese movimiento va afectando a la parte de aquí, porque esta es mucho más rígida, no se ve afectada, pero esta es mucho más maleable, como quiero decir yo. Y entonces con el tiempo, con el uso, los cables se van pelando y puede hacer contacto, que no quiere decir que esté aquí, puede estar en cualquier parte del cable. Pero lo más común es que te cueste justo en la entrada. Fijaros. Si yo ahora quito los cables, los separo y vuelvo a encender, ¡tachán! No hay ruido y se enciende la luz LED y fijaros. Para eso tenemos también el multímetro. Vamos a medirlo, ponemos aquí. Seguramente este sea el negativo, porque generalmente el color negro es el negativo. Y el positivo, fijaros, 19, que es lo que suele ser el voltaje que dan estos transformadores, los portátiles. Y ya con esto, pues lo hemos arreglado. Cosas que tenemos que tener en cuenta. Primero, abrir esto. Tenemos que abrirlo esto. Yo tengo ya un vídeo explicando cómo abrir una caja de laptop, pero aquí hago una breve reseña rápida. Esta sería la caja y aquí tenemos como la hendidura donde se conectan, ¿no ves? Son dos partes que van bien enganchadas. Incluso a veces tienen pegamentos para que cueste engancharlo. Lo único que tienes que ir haciendo, armándote de paciencia y haciendo palanca. Como por ejemplo con una espátula como la que tengo yo. Y con mucho cuidado de no romperlo. Fijaros, yo en algún caso va a ser imposible que no te hagas ninguna muesca ni ninguna hendidura. En caso de que no cierre bien cuando vayas a guardarlo, le pones cinta aislante o le pones brida o lo que sea. Y ya, pues aquí tenemos el problema del cable, ¿no? Vemos dónde está el cable cortado y empalmamos después una buena tira bien separada.
Si ves que tienes, pues bueno, ya esto ya es más pro, si quieres cambiarle los cables de aquí, de soldarlo y soldarlo, eso ya al gusto del consumidor. Yo ya, como te he dicho, voy a ir pagando esto. Ya te he enseñado cómo arreglar la jaula de grillo que se ha convertido tu cargador de portátil. Pues nada, peña, espero que te haya gustado este video tutorial y espero que te sea de mucha ayuda. Ya sabes, dale like, suscríbete y dale a la campanita, que eso me motiva a seguir haciendo vídeos como este. Y si alguien tiene este problema, comparte el vídeo para que encuentre la solución. Nos vemos en el siguiente. Hasta luego. Suscríbete.